Salam alaikum, اليوم باش نصلحوا un exercice من bac info session principale 2021. L'exercice هذا c'est un exercice نتاع arithmétique. في الكيسيون الاولى قال لكم considère dans z croix z l'équation e اللي هي شكون moins 2x plus 3y égale 10. قال لك vérifier que le couple 7 8 est solution de l'équation e. Donc il suffit اني انا نمشي نعوض الاكس ب7 والy ب8 ونحاول نبين اللي هي égal en fait égal 10. باهي donc لهنا moins 2 fois 7 plus 3 fois 8. L'année moins 2 fois 7, ça fait moins 14. Moins 14 plus 24, ça fait 10. Donc, en fait, automatiquement, 7, 8 est une solution de E. Ben, il y a des questions là ou comme la question petit b, qu'allez résoudre alors l'équation E. En fait, il y a les moins de les 7 8 est une solution de E, donc نجم automatiquement نحط اللي moins 2x plus 3y égale شكون égale moins 2 fois 7 plus 3 fois 8. هذايا بحكم اللي زوز égale 10. تويكا باش نهزو الموان 2 في شيره واحده و 3 في شيره واحده، دونك باش تولي عندي moins 2x باش نهزها للشيره الاخرى باش تولي 2x moins 2 fois 7، ومن الشيره هذايا باش نعمل 3y و 3 fois 8 هذيك باش تولي moins 3 fois 8. باهي لهنا عندي 3 تتعاود ولهنا عندي 2 تتعاود، دونك باش نجبد 3 en facteur تعطيني y moins 8 égale 2 facteurs de شكون de x moins 7. bien sûr لهنا ce sont deux équivalences. باهي لهنا نوصل حاجه مزيانه برشا انه 2 fois x moins 7 هي اللي égale à 3 fois y moins 8. ça sous-entend انه الكونتيتي هذه اللي على اليمين c'est égal 3 fois حاجه، دونك نجم نجي نقول انه 3 divise شكون 3 divise 2 facteur de x moins 7. هكا ولا يعني on a 3 divise 2 facteur de x moins 7. من شيره اخرى نعرف اللي PGCD نتاع 3 و 2 égale قداش c'est égal 1. دونك اوتوماتيكمون لهنا عندي لام دو غوس يوصلني لحاجه مهمه برشا. لام دو غوس يوصلني انه اذا 3 ما يقسمش 2 دونك 3 اوتوماتيكمون باش يقسم x moins 7. c'est-à-dire شنو هي c'est-à-dire x moins 7 égale شكون égale 3 fois k و k appartient à z. باهي نجم توا نهز الموان 7 للشيره الاخرى باش تولي عندي x égale 3k plus 7. لهنا ظهرت انه الاكس est de la forme 3k plus 7. من شيره اخرى عندي 3 facteurs de y moins 8 يتكتب 2 fois x moins 7. هكا ولا يعني ايش نقصد لهنا؟ يعني نقصد انه 2 ديجا يقسم 3 facteurs de y moins 8. sauf que كيما قبيلي بالضبط نعرف اللي البي جي سي دي نتاع 2 3 égale à 1 اللي هما يعني نقصد بها premier entre eux. وهنا ايش معناها؟ يعني 2 اوتوماتيكمون ما يقسمش 3. ما دام 2 ما يقسمش 3 دونك حط في مخك انه 2 راهو باش يقسم شكون؟ باش يقسم لي y moins 8. ما ننساش اللي هذايا سي لو لام دو غوس. باهي وهذا ايش نقصدوا به؟ نقصدوا به انه y moins 8 يتكتب 2 fois k prime وين ال k prime appartient z. وهنا ça sous-entend انه y يتكتب 2k prime plus 8. تويكا باش نخمم réciproquement je vais essayer de prouver انه k égale k prime. احنا قبيلي طلعنا الاكس اللي هي 3k plus 7 والy هي 2k prime plus 8. لهنا شنو قبيلي كخدمنا؟ قلنا لي 3 facteurs de y moins 8 égale à 2 facteurs de x moins 7. في نفس l'équation هذيك باش نعاود نمشي نعوض الاكس ب 3k plus 7 دونك ونعوض لي ب 2 k prime plus 8. شنو باش نعمل هنا؟ تولي 3 فاكتور لي هي شنو هي 2 k prime plus 8 دونك جو دير 2 k prime plus 8. ما ننساش اللي عندي لهنا moins 8 دونك باش نحطها زاده ايغال 2 فاكتور ليكس هي شكون؟ ليكس هي 3 k plus 7 وما ننساش اكل moins 7 هذيك. باهي لهنا شو ولا عندي plus 8 moins 8 لهنا باش يصير لهم plus 8 moins 8 باش يتفسخوا و 7 plus 7 moins 7 تتفسخ 3 fois 2 à la puissance k prime تولي لي قداش؟ تولي لي 6 k prime. je m'excuse لهنا 6 ولهنا 2 fois 3 k باش تولي لي 6 k. une petite simplification مره اخرى ب 6 باش تعطيني انه كونه k prime égale k. لهنا j'ai prouvé انه k prime égale k و automatiquement j'ai prouvé انه l'ensemble des solutions تاعي dans z croisée هو شكون؟ هو كل اكس هذيك ما عادش باش تولي كا وكا بريم زوز باش يوليو كا. دونك اللي هي شكون؟ لو كوبل اش فيه هذايا مثلا 3 كا بلس 7 نجم تكتبوا 7 بلس 3 كا والاخر شكون 8 بلس 2 كا. ما تنساش تقول له لي كا ابارتيان زد.
Fait deuxième question, quand on désigne par n un entier naturel supérieur ou égal à 1. Donc, l'année n c'est supérieur ou égal à 1. Ou quand on pose à n égale à c'est 7 plus 3 fois 6 à la puissance n. Ou le bn, c'est 8 plus 2 fois 6 à la puissance n. Ou quand les زاد dn هو البي جي سي دي نتاع n و bn. يعني l'année البي جي سي دي نتاع n و bn هو شكون؟ هو dn. توا الكيستيون قال لي vérifier que le couple AN-BN est solution de l'équation E. Donc il suffit اني انا نعوض في الايكواسيون تاع E ولازم نلقى 10. يعني اش معناها؟ يعني باش نبدا ب 2 فوا AN. AN هو اللي باش ياخذ الاكس بلس 3 فوا BN. BN هو اللي باش ياخذ الY ونحاولوا نبينوا اللي هو ايغال 10. دونك سي موان 2. شكون AN؟ c'est 7 plus 3 fois 6 à la puissance n plus 3 وشكون الBN؟ c'est 8 plus 2 fois 6 à la puissance n. وهذا ايش يعطيني؟ moins 2 fois 7 c'est moins 14. توا moins 2 fois 3 plus 6 à la puissance n باش تولي moins 6 fois 6 à la puissance n. بعد plus 3 fois 8 اللي هي قداش 3 fois 8 اللي هي 24. بعد plus 6 fois 6 à la puissance n وكيما قلت لك باش ينحيو بعضهم 6 fois 6 à la puissance n. لهنا اش عندي 6 moins 6 fois 6 à la puissance n وعندي 6 fois 6 à la puissance n باش ينحيو بعضهم. اش يبقى لي تو 24 moins 14 égale 10. طلعت لهنا égale 10 كيما تقول l'équation E. Donc le couple AN-BN est solution de E. Fait question B, قال لي déduire que DN divise 10. شكون DN هو en fait؟ DN هو c'est le PGCD نتاع AN و BN. هكا ولا؟ Ça sous-entend شنو؟ ça sous-entend انه DN يقسم AN et DN مشيرة أخرى يقسم BN. اش معناها؟ مادام يقسم AN ويقسم BN il va diviser n'importe quelle combinaison linéaire بيناتهم. اش معناها n'importe quelle combinaison linéaire؟ بالاخص شكون اللي كنا نخدموا فيها قبيليك اللي هي moins 2 AN plus 3 BN. دونك لهنا اوتوماتيكمون باش نقول انه DN يقسم شكون؟ moins 2 AN plus 3 BN. Sauf que احنا بينا انه AN و BN sont deux solutions de E. يعني moins 2 AN plus 3 BN égale 10. Et ça nous donne que DN divise 10. Troisièmement, قال لي montrer que 6 à la puissance n congrue à 1 mod 5. En fait هذه سهله برشا. علاش؟ خاطر احنا نعرفوا اللي 6 هي شكون؟ هي 5 في 1 مع 1. Ça sous-entend شنو؟ ça sous-entend que 6 congrue à 1 mod 5. هكا ولا؟ ما احنا نعرفوا زاد اللي كي نحط نفس البويسونس على اليمين وعلى اليسار ما يتبدل شيء. Donc باش نحط عليها la puissance n. Donc 6 à la puissance n ça congrue à 1 à la puissance n mod 5. Sauf que 1 à la puissance n, je te code 1. Donc, on dit 6 à la puissance n, congrue à 1 mode n. Fait la question B, il prouver que AN congrue à 0 mode 5. On a déjà narfou les 6 à la puissance n congrue à Kadej. Congrue à 1 mode 5. En même temps, on a AN est 7 plus 3 fois 6 à la puissance n. Donc, il suffit de نضرب على اليمين وعلى اليسار في 3. ونعرف في congruence راهو ما يتبدل شيء كي نضرب على نفس العدد على اليمين وعلى اليسار. Donc ça sous-entend 3 fois 6 à la puissance n congrue à 3 fois 1 اللي هي باش تقعد 3 mod 5. حاجة أخرى عندي 7 هذايا 7 هو شكون؟ هي 5 fois 1 plus 2. Donc نعرف اللي 7 ça congrue à 2 mod 5 وقتها. وتويكا نجمع verticalement يعني اش معناها؟ يعني 7 plus 3 fois 6 à la puissance n congrue à 2 plus 3 ou 2 plus 3 نعرفوها 5 mod 5. Et ça congrue à شكون؟ ça congrue à 0 mode 5. Donc conclusion تاعي انه شكون؟ انه AN congrue à 0 mode 5. نفس العمليه بالنسبه للBN ونفس المنطلق بالنسبه للBN. BN نعرفوها هي 8 plus 2 fois 6 à la puissance n. Donc باش نبداو ب 6 à la puissance n congrue à 1 mode 5. باش نضربوها fois 2. C'est équivalent à 2 fois 6 à la puissance n qui est congrue à 2 mod 5. مرة هذه juste باش نبدلوا شوية الميثود باش نزيدوا على اليمين وعلى اليسار 8. Donc 8 plus 2 fois 6 à la puissance n ça congrue à 8 plus 2 mod 5. باهي لهنا توا هذايا اش ولات؟ هذايا ولات عندي BN و BN ça congrue 8 و 2 تعطي 10 و10 نعرفوا ça congrue à 0 mod 5. في الكيستيون سي قال لي déduire que dn égale 5 و dn égale 10. احنا نعرفوا اللي dn يقسم 10. مي فما حاجه اخرى ما ننساوهاش انه شنيا انه d'autre part نجم نقول لك اللي راهو AN ça congrue à 0 mod 5 و BN ça congrue à 0 mod 5. باهي اش معناها لهنا؟ معناها انه 5 divise AN و 5 divise BN.
وعندنا قاعدة لهنا تقول لك إذا 5 ديفيز AN و 5 ديفيز BN راهي 5 va diviser le PGCD نتاعهم. دونك 5 ديفيز شكون؟ ديفيز DN. وإذا 5 ديفيز DN donc ça sous-entend DN ما ينجم يكون كان 5 و10. في الكاتريام كيسيون بوتيتا قال لي montrer par récurrence que 6 à la puissance N congrue à 6 مود 10. باهي لهنا أول حاجة لازمك تقولها ديما هذيك montrant par récurrence تكتبها خاطر يا اما من الاول يا اما من الاخر. لازم انا جو بريفير من الاول. دونك montrant par récurrence que شكون que 6 à la puissance n congrue à 6 مود 10. اول étape احنا نعرفوا ال n supérieur ou égal à 1. دونك الفيريفيكاسيون du premier terme بتصير من n égal à 1. دونك je نقولوا pour n égal 1 6 à la puissance 1 c'est égal 6 c'est égal سامحوني لهنا c'est égal à 6. Et ça congrue à 6 moins de 10. Donc, vrai pour n égale 1. Donc, vrai pour n égale 1. Tawika في المرحلة اللي بعد شنو باش نعملو؟ On va supposer que, supposons que 6 à la puissance n congrue à 6 mode 10 et montrant que 6 à la puissance n plus 1 congrue à 6 mode 10. لهنا فما plusieurs approches mais نجم نبدا انا ب 6 à la puissance n ونعرف هل هي congrue à 6 مود 10 ونجم نضرب على اليمين وعلى اليسار في الستة. donc ça sous-entend 6 à la puissance n fois 6 c'est équivalent bien sûr 6 au carré mode 10. هذا ايش يعطيني؟ باش يعطيني 6 à la puissance n plus 1 وهذا ايش يعطيني 36 مود 10. sauf que 36 هي شكون؟ هي en fait هي 3 في العشرة ولا 10 في 3 بلس 6. دونك الستة هذيك هي الكونغرونس نتاعنا. هنا وصلت انا بينت انه 6 à la puissance n plus 1 يعني هنا مونطرون كو 6 à la puissance n plus 1 كونغرو à 6 مود 10. تبقى لي شنو تبقى الكونكلوزيون اللي انا pour n supérieur ou égal 1 6 à la puissance n congrue à 6 مود 10. ولهنا تكون كملت الكيستيون تاعنا. في الكيستيون B قال لي on déduire que AN congrue à 5 مود 10. المنطلق نتاعي باش يبدا من 6 à la puissance n اللي انا ديجا نعرفها congrue à 6 مود 10. علاش؟ على خاطر ديجا باش جوست نضربها في 3 ونزيد 7. Donc, ce que je vais faire, c'est que je n'adresse pas de lettres. Donc, je dois aller 3 fois 6 à la puissance n. Ça congrue à 3 fois 6 mode 10. Ben, 3 fois 6, c'est 18 mode 10. 18 مود 10 نجم نوصل لها بزوج طرق يا اما 8 مود 10 بحكم اللي هي 10 في 1 مع 8 والا موان 2 مود 10 علاش على خاطرها سي 2 فوا 10 موان 2 دونك لهنا باش نخليها بالموان 2 باهي يسوفي لي انا نزيد 7 دونك 7 بلس 3 فوا 6 على بيسونس ان ça congrue à 7 moins 2 مود 10 واللي هي شكوني اللي هي 5 مود 10. نكونوا لهنا خلطنا ورينا لي ان كونغرو ا 5 مود 10. في الكيسيون سي قال لي مونطري كو دي ان ايغال 5. احنا نعرفوا لي دي ان ايغال 5 ولا دي ان ايغال 10. باهي on va supposer que dn égale 10. donc automatiquement an congrue à شكون à 0 مود 10. or an congrue à 5 مود 10 ou bien sûr 5 n'est pas divisible par 10. Donc automatiquement donc dn يعني ما ينجمش يكون égal 10 donc automatiquement dn égal 5. لهنا نكون وصلنا لاخر الاكزرسيس ان شاء الله نكونوا عاوناكم واستناونا في فيديوهات جدد.